Day, kitam ti drawing ko anay. Wow, naglaing ka magkayam nga ag-drawing ti sunggo anak. Look, ni daday. Apay sunggo ngamin natin daday. Si Kadatoy, daday. Si Kadatoy, daday. Ni daddy mo't di na pa'y mabigbig. Ay na, nakalukloko ka nga ubay. Datala agpilpil supaw iti ubraay. Isang na nga matatag na drawing. Ay na, no kung madatay assignment mo, iti mat, itinruar mo anak. Ay natidatay sa mo iti mat. Madimdamdamaganan, daday. Taawanan. Nya, kanya nga awan. Kit ko na ni mamiyo anak, adda ka now iti inted ng assignment yaw iti mat anak kaw. Awanan, daday. Nagbagkulan. Nga nga nagbagkal. Nagbagkulan daday. Tanagadumot problema na ata nga mat. Nagbagkulan daday. Tanagadumot problema na ata nga mat. Pulsalan niya man natakalukwanay. Puro kapiloso po. Eh, datoy nga anak mo ay naapaw, nakaluluhaw, puro kalupang di amuna. So kaya, ampay, Idselan niya man din ang ko. Binuntal mo kano ti anak ni Kumari Uran. Nga, bimuntal manayin. Kiso namat namin mame. Nang nagkaw nga ibagbaga na DJ Kanto. Nga agro-pro pakakano nga cheese mame. Kunang nagkaw mame. Nga ibagbaga na nga agro-pro pakakano nga cheese. Binuntal kun aw. Kaya po, Idsel, imbagada lang agrup-rupa at nga chis, binuntal mo. Isuman, nakarabrabaw mo nga rasunay nga bimuntal kan anak. Ampay anak, niya ko matidakas na no ibagada nga agrup-rupa at nga chis. Kino paborito ti angin ajay. Ampay mame, pwede ka nga masaktan. Nga al-alyasan da ka nga cheese. Dito'y barangay tayaw. Ay naapo anak. Ano nga panpansinan da, no kas dati ibagbagada. Iman ano ko man yung bagbagada nga agrup-rupa at nga chis kay paborito ajay. Uray si kayo. Chislaing ke naimas dadi nga makmakan anak. Cheese. Mame, si Kakano ti number 1 nga chismosa dito'y barangay tayo. Si Kakano ti number 1 nga chismosa dito'y barangay tayo.